Pročitat ću vam odlomak iz 5. knjige romana Brat, koji se zove Koštac, koja je u prelomu i treba da se pojavi negde krajem januara, početkom februara u štampi. Vrela čulne gozbe. Zašto brinuti u budućnosti, prošlosti koju niko ne zna, koja je na izdisaju? Ono najbolje uvijek je u tami. Uživi je odmah, vrati du kolevci, jakir blesku. Suncem osunčana njiva plodovima daruje orača, a ne sunce. Proći put od veriga, ognjišta, prela i gusala, do mreže, sokoćala i veštačke pameti, ostati duševan, teško li je. Sada zna, jakir se prostorije s kraja na kraj nebesa. Uman u javu ne veruje, javu ne voli, a blista kao kaplje rose na vlati trave i jutarnje. Sada zna, najstariju zabludu ljudsku o vlastitoj nepogrešivosti izjednačuju se istinom svi. Prerušavanje je o užasa jedina svrha i vid života najvećih. Ispod nebca lista prepunog rana budi se podzemni lav kojeg ljudi nazivaju mrav. Zar reče surovo mesto da je jakir? Reče. Stalno primedbuješ, mozak hoćeš da digneš u vazduh. Bolana surovost je konac kojim se prošiva život da duša ne iscuri. Ništa te ne razumijem. Upravo sada možeš da odeš u budućnost i daleku prošlost, a da se obe odigravaju sada, u ovome trenu. Hej, na savršenom hodočašću se čudotvorče. Kreni i ne uzdaj se suviše u pamet. Pamet odavno nije lek. Ona je neizlečiva zarazna bolest. Imaj na umu da nežno poje žuborli jaruga, mazi se sa poljem, ne ide u mekotu povaljanu drštavim rukama, ne drima u vatri, pohotnim usnama, uzdasima, zamal kricima. U božanskom kolu parenja sreću išću izlomljeni i slomljeni. U tajnom, stidnom i bestidnom pohodu na slabine, vratne žile, ušne školjke, ključne kosti ne budi. U tajnom pohodu na zadovoljenje nezajažljivog strasti nema smisla i svrhe. Samo obmorna radi toga da se uknjiži još jedno lupanje jaja o stidne golame usne i kovržice oštre. Da se uknjiži još jedan ban. Samo se računa i knjiži. Noć ispod lobanje pokušava da se razdani. U dan da se doseli. Otvori oči, naćuli uši, časna reč može biti da si kupovao radost, a dobio jadac. Osjećaju kojeg ne poznaješ ne ide u čeljusti i ne stajme naprag. Kad uđeš u njega moraš i njegov vonj, smrad trpiti i jesti. A naslada mesa ščepa srce i mozak, pa se igra sa njima do časa smrtnog. Trune duš. Strast, kad stvora zajmi, unajmi ga badava, ukida mu svaku meru razumu. Jaruga oblizuje tabane, rastvara meso i krike, razvodnjava ih, mutan teče sa bistro voda u ponor skucanski. Kreni, glamačko kluvo pokreni. I opet, dobro, šta je ljudsko biće, o tome kaziva svaka knjiga. Odsecanje glave i krunisanje iste tolmači se na isto. Navika nas usmerava, određuje, a njena majčica jeste posmatranje. Onaj što je krojio evanđelje i Hrista po svome zapisa. Ne postoji okolnost na koju se osoba ne može naviknuti, posebno ako vidi da svi oko nje žive na isti način. Mi jednostavno mislimo drugom glavom. Način na koji živimo, jer velika većina živi na isti način, je način na koji trebamo živjeti. Mi dakle ne stvaramo, nego prihvatamo i pretpostavke i krajnji sud o samoj ljudskoj prirodi i postojanju na temelju onoga što smo navikli. Shvatamo li da ono na što smo navikli u najvećoj mjeri je uslovljeno prilikom, želucom? Bunimo li se protiv toga? Ne. Ušetaj. Kako početi? Pa istinom. Piši, reci u lice, rušku pojede najcrnje od najgoreg,
susreto ljudsko zlo. Jednom u proleće, u vreme neobično tople zore, iskrade se ona iz postelje nečajne. Povrati pa bježi, piši, čarobna avlija, zima nije, zli ostaše na zemlji, sneg nije zamao sve do kućnih vrata. Šta reći, dete? Čeme nečemu reći? Šta kazati, rođeni? Travka prekrila dovratke, basamke, perde i šimlu. Jedna boja i jedan vid. Jedan obruč, opako zarđao, napukao, visi na drvenom klinu ispod strehe. Šta izustiti, kćeri moja, zavetu moj? Tužnije priče da li ikad zadobi svet. Zelena seza stašava trajke. Travka, iz nje izrasta. Zima je, a zima nije, dakle. I opet, prošlost uvijek čeka ljude kraj puta, moli ih da je povedu sa sobom u život. Ište pomoć, kao pas lutalica. Šta je bilo i šta treba da dođe nema toplinu. Što jeste gori dok ne se gori. Sve od vrtloga strahuje, a vrtlogom postane kost bez kože. I opet, sveža rana od svega što svijet jeste na čelu ruške se prikazuje. Kroz penđerić kiljera gleda greblje u daljini. Vrelina tela uzela je pod svoje. Jedna obična mlada žena usred proleća potiho kroz ganjak gazi. Kratak je to put. Rano je. Ne bi da razbudi čeljad. Srče, žeđ se utoliti mora. Takva je istina. Voda joj curi iz uglova usana. Umoči prste u bukaricu, pa prska studenom vodom nedra, vatru da primiri. Kap i po kap slaze u korane dojki.